Атравматолог-ортопед Овсеп Данелиан шықәсык ахь ҩынтә ҳтәыла даҭаауеит. Уажәазы аҳақьым Аԥсны дыҟазаауеит мшаԥымза 2-нӡа. Хәажәкыра 27, 27 рзы хәыда-ԥсада Аҟәатәи ахәыҷтәы реабилитациатә центр аҟны зҵыргәаныҟәаратә функциа аилагарақәа змоу ахәыҷқәа идикылон. Иара убас Гәдоуҭа асоциалтә шьцылареи ареабилитациеи рцентр асаркьал аҟны ачымазцәа идикылон. Хымш ирҭагӡаны иалкаахоит ахәыҷқәа аԥҟара зҭаххо, урҭ аԥҟара зҭаххо Аҟәатәи ахәыҷытә больница аҿы имҩаԥгахоит аоперациақәа. Урҭ аоперациақәа рхы аладырхәуеит аҭыԥантәи аспециалистцәа, Овсеп Данелиани дареи еидгыланы имҩаԥыргоит. Сгәы иаанагоит, ари аҩыза амедицинатә акциақәа иҵегьы имҩаԥаҳгалап ҳәа, Овсеп Данелиан ааԥхьара иаҳҭарц ҳгәы иҭоуп, иҵегьы ҭагаланазы абри аҩыза акциақәа рымҽхак иаҳа иҭбаахарц, егьырҭ аспециальностқәа рганахьалагьы аҳақьымцәа ааԥхьара раҳҭаларц, абри аҩыза акциақәа мҩаԥаҳгаларц ҳгәы иҭоуп, сгәы иаанагоит иҳалшап ҳәа. Раԥхьаӡа иргыланы аҳақьым идикылоит ДЦП адиагноз зықәгылоу ахәыҷқәа. Иара убас аспециалист иахь ашәҟәы иҭагалоуп Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни афонд Ашанеи рыдгыларала уаанӡа еиуеиԥшым аԥҟарақәа ззымҩаԥыргахьаз. Убас лыҽгәалҭарц аҳақьым дидҵаалеит Милана Гагусаниа. Лара 16 шықәса лхыҵуеит, адиагноз ДЦП лзықәгылоуп. Ачымазара иахҟьаны лныҟәара ԥкуп, аха абраҟа иҟоуп узыргәырӷьашагьы. Милана илзымҩаԥыргахьоу хԥҟарак ирыбзоураны иахьазы иубарҭоуп алҵшәақәа. Я начала ходить в 7 лет. Первый раз. Потом первая операция тоже была. И все операции перенесла хорошо. Сейчас ноги ровно ставлю. Я довольна, моя мама тоже довольна операцией. Всем спасибо. Овсеп Данелиан 300-ҩык инарзынаԥшуа ҳтәыла ахәыҷқәа гәеиҭахьеит, иара убас имҩаԥигахьеит ортопедтә ԥҟарақәа 20. Абас еиԥш ҳара ҳаспециалистцәеи Ермантәыла аспециалистцәеи русеицура хымԥадатәуп, уи алҵшәа бзиақәа ҳнаҭоит. Ари ҵакыс иамоуп аҭыԥантәи иҟоу ахәыҷқәа ацхыраара зҭаху Аԥсны аҳәаа иҭымҵӡакәан ара ацхыраара роурц, насгьы Аԥсны аус зуа аҳақьымцәа рԥышәара иацырҵарц. Аԥышәа еимадара ҳмедицинаҿ иара иацхраауеит, аха зегьы ирхадоу ас еиԥш иҟоу аимадара иабзоураны ацхыраара зауа ҳтәылауаа рхыԥхьаӡара еиҳахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.